aha tuzohasuzumira neza ataguca ku ruhande intambwe tugezeko, dusuzume intambamyi duhura nazo kugira nazo tuzikure mu nzira, hanyuma tubone kubandanya tugana bwa Burundi bushasha dushaka, twishimikije ya mbonakazoza y'u Burundi, igihugu cifashe n'igihugu giteye imbere mu 2040 gushika mu 2060. Twifuza ko umugambwe Cndd-Fdd biciye mu nzego zawo zose ufata mu ntoki iyo mbonakazoza ndetse ukayinjiza mu migambi ngenderwako yawo. Twifuza kandi ko iyi mbonakazoza ishira abarundi bose, ishikira abarundi bose uhereye ku bagumyabanga, kugira ngo umwe wese mwitunganwa ry'imigambi y'umuryango wiwe yisunge mbere, yishirireko n'uburyo bwo gukurikirana neza ishirwa mu ngiro ryayo. Bavukanye bagumyabanga, hariho abarundi yo bumvise imbonakazoza y'2040 2060 umenga ni ikintu gikorotse, batabona neza ingene bogishira mu ngiro. Iyi mbonakazoza twabashikirije n'urupapuro rw'inzira igana ryahangiro umugambwe Cndd-Fdd wiha ryo gushikana Uburundi ku gihugu cifashe, igihugu cigaba kikigaburira. N'iryahangiro riri mu ruririmbo ndangabuhizi bw'umugambwe Cndd-Fdd, dushaka igihugu abarundi bose batunganiwe, bishira kandi bakizana mu gihugu cyabo, batunga kandi bagatunganirwa mu vyabo no mu babo. None ivyo turabishikako burundu, niyo nzira turimwo kubishikako. Imigambi y'igihugu nk'iyi yari imaze gutunganywa, muribuka ivyo bise umugambi w'iterambere no kurwanya ubukene wo mu 2006 no mu 2012. Uwo mugambi witwa CSRP1 CSRP2. Muribuka kandi imbonakazoza yo mu 2025 ariyo turiko turasozera, ubu integuro y'igihugu y'iterambere nayo nyene ikaba yajiwunganira PND, Plan National de Développement, yahereye mu 2018 gushika mu 2025. Iyo yose yari migambi idushira mu nzira irora ku iterambere ry'ukuri, ariko twarabonye ko ishirwa mu ngiro ry'iyo migambi ryagoranye kubera imvo zitandukanye. Imvo ya mbere nyamukuru twasanze ariho twari tukiva mu muzimiza, twese twarahumaguza kuko kuva Uburundi buja mu bukoroni ni nkuko Uburundi bwari bwinjiye mu muzimiza. Rero natwe twari tukiva mu muzimiza. Uburundi kandi bwari bukiri kirare carajwe kuva intwaro z'igikoroni ziganje mu gihugu cacu. Birumvikana rero ko umuvuduko w'urima ahashitse n'umena umushike, ariko ahandi inyovu ntibisa. Keshi rero kubera wasanga abahinga bigana abateye imbere, wasanga mu ndinganizo ikirangamisi twihaye kidahuye n'ingiro. Nico gituma ubu twibaza ko twitonze kugira turabe ingere duzoshika kwihangiro. Uretse n'ivyo, abatabona iyo baja kandi bigira babizi, batubanye benshi dusanga twarazimiye twese. Akarorero ni murabe abari barongoye abandi mu mugambwe muri ico gihe iyo bari. Ni murabe ababaye icegera ca kabiri c'umukuru w'igihugu, bo bari bajejwe imigambi y'iterambere nyene ingene vyabagendeye. Murabe abari abashikiranganje, abashinga amateka b'ivyo bihe ingene bigenza.
muza gusanga mu mvo zatumye tudashika kuri irya mbonakazoza y'ibihumbi 2025 vyavuye ku ngene igihugu cari kimeze. Ibuka amayegereyegere yaba mu bakozi b'igihugu baburabuza imigambi, bakirirwa bicaye aho gukora, aho hose barondera imishahara hitari kubera ababakokeza kugira igihugu kigume mu kaga. Ivyo vyose ni inkebuzo ikomeye ko nitwanjanjwa iyi nzira dufashe tukayihebera umukuru w'igihugu canke abashikiranganje 15 gusa, n'ubundi iyi mbonakazoza izoguma ari amajambo gusa. Kugira iterambere rishoboke bisaba gukorera mu runani, umwe wese akazana impano yiwe ataravye ishirahamwe canke umugambwe arimwo, imyaka canke igitsina, sivuze ubwoko naho hariho ababukamisha, kuko jewe sinemera ko mu Burundi hari ubutandukane dufatiye ku moko, mu gihe twese tuvuga ururimi rumwe, mu gihe dufise imico n'akaranga imwe, mu gihe atabwoko na bumwe bwiharije igice c'igihugu. Umwe wese mu Burundi ategerezwa kugira ico akoze kugira ngo iyi mbonakazoza ikurikirwe. Iyi mbonakazoza ni icitegererezo c'iyo dushaka gushika, naho ntitwohashika tutavuye hasi twese ngo dukore. Tumenye twese ko ishirwa mu ngiro ry'iyi mbonakazoza ifatira ku nkingi zibiri gusa, none zotunanira. Icambere kikaba gihagaze kwishaka ryo gukoresha inzego z'igihugu uko bikwiye. Ivyo navyo bisaba ko indongozi zimenya ko zijejwe gusukurira bene gihugu, gukorera ku mugaragaro, guha ijambo abene gihugu kugira ngo bashikirize iryo bagona, kugwanya akarenganyo, igiturire no gusesagura itunga rusangi. Iryo rero niryo hangiro inzego z'igihugu zitegerezwa gushikako. Inkingi ya kabiri ikaba iyo kwitunganiriza iterambere kugira turonke ubuzima bwiza. Aha murumva ko natwebwe umwe wese ahamagawe. Muri ivyo hari ivyo abene gihugu bikorera ubwabo n'ibikorwa n'inzego z'igihugu. Mugabo vyose bitera bigana ku kurondera ingene umwene gihugu aronka uburyo bwo kwikenura. Ivyo navyo bikaba bifatiriye ku guhingura itunga kama Imana yaturemeye no kurondera vyankenerwa umwene gihugu akenera mu buzima bwiwe bwa misi yose, no gutunganya neza ubutunzi rusangi ku neza ya bose. Tubwizanye rero kuri iyi mbonakazoza y'igihugu cacu ntishobora kuzoja mu ngiro twebwe abayishira mu ngiro tutabanje guhinduka ngo tuyigire iyacu hanyuma tuyumvishe abo tujejwe. Mu Gifaransa niho bavuga ko tout changement commence par le changement des acteurs du changement. Impinduka zose zitangurira ku guhinduka ko bajejwe guhindura ibintu. Mu gihe we udahindutse ntushobora guhindura ibintu. None rero abari ngaha ko ari wo mutwe w'umugambwe mu gihugu, mu ntara no mu makomine, nimumbwire muriteguriye guhinduka? Ndazi yuko tubajije uko nta numwe avuga ngoya, mugabo turashobora kuba tuvuye muri iki cyumba tukaja mu bindi. Mumenye ko mu vy'ibikorwa atagahemo kajamwo, umwe wese abonekera ku camwa yama. Nurugamba rwo gushika kuri iyi mbonakazoza twiyemeje, dutegerezwa kurugwana. Muze rero twambarira urugamba, dufata ingingo ntabanduka kandi
tuzokubahiriza twebwe kuva ku ndongozi gushika ku mwene gihugu no mu muryango wiwe. Ndongozi bagumya banga mwaje ngaha, iyi minsi ibiri tugiye kumara ngaha niyo kwirimbura, kandi nk'uko umunyamabanga mukuru yabishikirije, turabe aho duhobahoba duhinduke kugira ngo tuzane impinduka mu gihugu. Igihugu twagikuye kure, kumbure twubahuke, turabe ko atabacitse intege tubakangure, canke abikanze ko twashitse bakiyicarira tubakure hasi tubandanye urugendo. Rega nabo bariho, hariho abikanze ko twashitse bicaye, hari n'abandi bacitse intege, hariho abasinziriye, tubakangure. Iyi nama ibe iy'umukanguro, kuko tuvuye ngaha tuzoca tuja ku kivi.